Están construyendo el animatrónico más peligroso de las historias. Esto se ha hecho muy viral en TikTok, que están construyendo el animatrónico más letal. Su nombre es Intrap, no sé cómo se llame. Se ha hecho muy viral, esto se ha hecho una leyenda en TikTok. Y muchos se están diciendo, esto se está volviendo una leyenda en TikTok. Su nombre se llama Intrap, creo. Y creó un animatrónico y le llamó Nosy. El animatrónico del conejo está relacionado con Five Nights at Freddy's. Es prueba de disparos, agua y fuego. Poco a poco va avanzando hasta terminarlo. Que es un animatrónico antiguerra. Dime tú, ¿qué piensas?